nông nâng cao tổ tế bán xâm ra chất tổng phát lãng nông phô bông nông đơ sạch chất bà chia bà rạc máy ai cho ruông giang sạc căng đàm bay phong rừng là thị bà chia thật bật tay trái bà hụt bạc nơi nông tổ tế xâm phụ chìa xâm rì chi ní xài xóa xâm rì dạ sạc hà ni vì chụp xâm đọc mũm FM rời xa mê gà hớt rì dạ tê phong xoay nông môi sạp đá chắc tì mau phà môi lửng nhiết đòi mau phà phì dục នៅរៀងរាល់ខែច័ន្ទដល់ខែសុក្រខ្ញុំបកការណាខ្ញុំបាទអនុសុខាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធេរានុធេរៈគ្រប់ប្រងនិងសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈបណ្ដាញសង្គមក៏ដូចជាសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុជ័យវរ្ម័នទី7ដែលផ្សាយតាមរយៈអន្តរបណ្ដាញជាទីមេត្រីបាទនៅក្នុងការផ្សាយ នៅថ្ងៃនេះកម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមក៏ដូចជាវិទ្យុចៃមន្ទីពេញបានផ្ដល់កិត្តិយសពីប្អូនប្អូនជាយុវជនចំនួន2រូបគឺប្អូនច័ន្ទលូតហើយនិងប្អូនមូសនីយកមកទៅចែកគ្នាតាក់ទងនឹងការរកឃើញរបស់កំហើញនៃជនអន្តរប្រវេសន៍ខុសច្បាប់ដែលរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាជុំវិញនឹងបឹងទន្លេសាបថាតើរបស់កំហើញរកឃើញរបស់យុវជនមើលឃើញអំពីជនអន្តរប្រវេសន៍យួនខុសច្បាប់នៅជុំវិញបឹងទន្លេសាបនោះមានចំនួនប្រមាណហើយបង្កផលប៉ះពាល
ដែលជាជំនួយដល់ប្រជាជាតិកិច្ចចាប់ដើមនេះជំរាបសួរប្អូនទាំងពីរតំងជំរាបសួរបាទបាទសូមជំរាបសួរអរគុណជាកិច្ចចាប់ដើមសួរទៅសុនីដោយសារសុនីជាអ្នកធ្វើដំណើរបេសកកម្មជំនួសលោកគ្រូកែមលីលោកបណ្ឌិតកែមលីបន្ទាប់ពីលោកកែមលីគាត់ទទួលមរណភាពដោយអយុធធម៌កាលពីជិតមួយឆ្នាំមុនដូច្នេះអនបានធ្វើដំណើរបេសកកម្ម 103ត្រីប្រតហើយនេះការរកឃើញជនអន្តរប្រវេសន៍យន្តខុសច្បាប់នេះគឺថារីត្រីទី21ហើយដូច្នេះប្អូនមើលឃើញអីខ្លះដែលជាផលប៉ះពាល់នៃការរស់នៅរបស់ជនជាតិយួនខុសច្បាប់នៅក្នុងបឹងទន្លេសាបនោះបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបសួរលោកពូបងចន្ទរតឲ្យនឹងជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជ្រុំជាតិនៅក្នុងប្រព័ន្ធវិទ្យុដែលបានស្ដាប់នេះបាទគឺនៅក្នុងវិទ្យុនីតិក្រីសង្គមជាទីគោរពទាំងអស់បាទ ក្រុមសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាខ្ញុំបាទជាកូនសិស្សរបស់លោកគ្រូកែមលីហើយក្រោយពីលោកគ្រូកែមលីបានស្លាប់ទៅពួកខ្ញុំបានបង្កើតក្រុមការងារមួយឈ្មោះថាក្រុមការងារមរតីត្រីនៃមហាគ្រូសាខ្មែរបាទដែលមានយុវជនចូលរួមជាច្រើនអ្នកបាទជាបងចន្ទរជាដើមបាទហើយយើងបានបន្តបេសកកម្មរបស់គាត់ពីដល់15រីត្រីដែលគាត់បានបានធ្វើហើយនោះហើយយើងបានបន្តម្ដងឥឡូវនេះនៅក្នុងរីត្រីមក20 7 នៅក្នុងរីត្រី27គឺមានចំនួនតាមរីត្រីបាទដែលតាំងពីរីត្រី27រហូតដល់23នេះគឺយើងបានចោះជុំវិញបឹងទន្លេសាបនៅក្នុងមានឃុំចំនួន10ហើយនៅភូមិចំនួន23ដែលយើងបានចោះទៅដែលព័ទ្ធជុំវិញបឹងទន្លេសាបគឺសិក្សាទៅលើអន្តោប្រវេសន៍វៀតណាមបាទដែលរស់នៅលើផ្ទះបណ្ដែតទឹកនៅជុំវិញបឹងទន្លេសាបក្នុងយើងបានរកឃើញថាមានជនអន្តោប្រវេសន៍វៀតណាមរស់នៅ ประมาณជាง40-50%លើ100%នៅប្រជាជនសរុបដែលរស់នៅលើផ្ទះបណ្ដែតទឹកជុំវិញបឹងទន្លេសាបហើយខ្មែរយើងមាន51%ខ្មែរអ៊ីស្លាមណាបាទដែលវៀតណាមមានចំនួនជាង20,300នាក់ដែលយើងបានរកឃើញជាជនអន្តោប្រវេសន៍បាទរស់នៅជុំវិញបឹងទន្លេសាបក្នុងនោះមានសង្កាត់សាក្រោមបាទសង្កាត់ឃុំឆ្នុកទ្រូឃុំកំពង់លួងឃុំរាំងតិលឃុំជីវៀងនិងសង្កាត់ចុងឃ្នៀស ឃុំកំពង់ធ្លុកឃុំអន្លង់សំណរឃុំពីម្បាមនិងឃុំផាត់សណ្ដាយបាទក្នុងនោះមាន 28 ភូមិដែលយើងបានចុះទៅតតឲ្យសិក្សាស្រាវជ្រាវអំពីចំនួនអន្តោប្រវេសន៍វៀតណាមសរុបនៅក្នុងតំបន់ព័ទ្ធជុំវិញបឹងទន្លេសាបបាទហើយអ្វីដែលយើងបានរកឃើញបន្ថែមទៀតនោះគឺថាយើងបានរកឃើញថាមានត្រីដែលប្រមូលបានចន្លោះពីឆ្នាំ 1989រហូតដល់2017នេះគឺចំនួន60%ដែលវៀតណាមបានទាញយក បាទហើយដោយរ៉ៃពលរដ្ឋខ្មែរយើងក៏ទាញយកបានតែ 40% យើងបានវិភាគវាទៅលើការប្រើប្រាស់ឧបករណ៍ក្នុងការនេសាទគឺឃើញថាវៀតណាមក៏បានប្រើប្រាស់ឧបករណ៍ទំនើបដែលគាត់បានយកទូកទៅច្នៃដូចជាទូកយកទៅច្នៃជាមួយម៉ាស៊ីនឡានបាទដូចជាម៉ាស៊ីន 4 6 6 គឺម៉ាស៊ីនប្រភេទឡាន Long Tusser Highlander ជាដើមនោះគឺគាត់យកទៅច្នៃដើម្បីយកមកប្រើប្រាស់ជាឧបករណ៍នេសាទហើយឧបករណ៍នេសាទរបស់គាត់ទីសតពីច្រើនគឺយកមកពីភេទមកពីសមុទ្រ ដែលខ្ញុំបានចុះទៅគឺនៅកប៉ាល់ប្រភេទដូចគ្នានៅទូកវៀតណាមដែលនេសាទនៅសមុទ្របាទគឺដូចជាយងកាយយងកាយគឺកាយឆក់ត្រជាឆក់ត្រជាគឺប្រភេទនៃការឆក់ខុសច្បាប់បាទឆក់ដល់បាត់
bạt tật thành chơi mà cứ ốc vô tây thành ốc tây na cái đó cứ nước bạt chơi có chọn tiền cho vô mà tao đây hay nâng uôn cả là tui đại kiếp ra phải làm bay này sao cho áp phết tây tui cho một chín trăm tây chợ đào rứa lũ oi và chim bò rót đại luôn nơi lơ cô cả đó cứ vô mà chín trăm tây chợ đào chắc dương khơi tha chuẩn bị mùi tiết dương khơi tham biên ở Việt Nam quận miền cô đại thông hồng ca đồ xì cứ quật miền bẩm non tha đồ xì ở khai chi nẹp miền để khó chia bị bỏ rớt không ai dưỡng với chúng tôi thông đại quạt nơi xa thông lạc là bài cửa xá ở bà con bà con ở khó cho bà tế cứ bài cửa xá hay nâng mình miên tức đau không ca thôi chúng tôi thông ấy khó bị Việt Nam đại máu chiếu xếch chung chi Việt Nam chúng nâu thông mây đại máu tăng được trăm mà con một đất bài tập một buồn mọt bà nít cứ dùm anh đó khơi nha bởi dùm một phía tới dân khơi nha chúng tôi tới dân oi đầm lại thà học sức phía rối cứ dùn quạt bàn tiền cho hay khăm ai dưỡng cứ xa xa bởi rồi hay sao không tiêu ra được khăm ăn sau này tháng cứ chư chùm luôn trái tích tui bằng phót bà tui bằng phót bên tham ấy để có tiền dưỡng cứ thà dưỡng ai dùm thà chư mà xung tích bằng phót hay sao bởi rồi cứ để xa được nhầm được là những ổng có quá thì có thể xa hát được không đồng bằng lô áp hề rẹp hay khăm ai dưỡng cứ ọt tế khăm ai dưỡng mùi chùm luôn tui tế đại miền lối sau cả nhà thó tới tên này xa vẫn đã lấy Việt Nam cứ ọt tế quát mình cả sốc bán miền chùm nuôi vì ở nhà thó thả lưu và quát cứ mà cùng Việt Nam nó làm bây tập bật bật mưa này sang nó không làm bon lô áp lại chuyện này và cho nó mới thiên này ca đó khơi như khơi hà chi mà chung không mùi chút nắm Việt Nam ăn tin pho tray ở phía bon tây sam nó trở lại phía sam sắp bằng bay liên đó là chi mà chung tích bằng pot sam sắp bằng bay liên đó là nó trở lại về cho Việt Nam chiếm pin mơn bay qua này nè tại ban tin pho tray phía không nắng cứ như mai kẹt này như thế chỉ mà chung tôi tới cứ sa bảo Việt Nam cứ sa chung chỉ Việt Nam để rồi bán tích bằng pot không mùi thay cứ mà phải bằng đó là không mùi cứ sa đây mình sẽ mà chắc chắn là vì bây nè tới tạm nè cứ có khá tới cùng với phần nè dương anh chỉ mà chung tinh bằng phật anh ấy vừa khi nhóm sắp phía chung mối bộ rõ Việt Nam đó nhưng sắp phía nhà thơ và chỉ bộ rõ để còn bộ cộng một bộ rõ xin được khiến cứ còn bàn sau này thân thật dạng tích bằng phật mùi thương ấy cứ đọc mơn đi nên chỉ lạc nạn đại Việt Nam khác có bảo bộ con thì sao chỉ tư tư thông đạo bản đá hạ lạc nạn thông không mùi thương ấy có chân mà chương mà anh rõ bộ là lá tới một chút nắm dạng tích mà phốt tham ai dân tới hạt phò trái chiên xam ra bằng bảy liên đô la không một chút nắm tới chương trình Việt Nam bà. Hai bởi dân cực tăng vị chút nắm mới bòi bằng mùa rơi bài sắp bằng buôn đó hốt đó chút nắm bị bòn đọc là mùa dân khuyên hàm miên chiên mà bòn sai sắp liên đô la mà đó về nắng cư tham ai dân bàn chậm nái tên là phò trái dân chân châm bộ rò Việt Nam đưa oi Việt Nam khai chi nạm biến chiên mà bòn sai sắp liên đô la tới bờ rừng bờ rào Việt Nam nó chậm nói mình thấy cho nên chiết để khi nhà ban cho thực sắc xa sẽ chưa rồi khơi khơi hà anh nhà thôi được không chúng mình nơi đại ru nơi đại thưa ca diêm là ba đồng bằng lô này xa nơi chúng mình bằng tài sản nên cứ tha bu con nơi miền cầm rất tiếp bằng phật thông ca lập tập hiệp tiếng lập tập hiệp tiếng chi về hiệp tiếng bạch chạy cái tiếng cứ tiếp bằng phật đây mình ai ai quan tới bậc cao bậc là mình này xa bạn này thì mỗi mày cứ bậc hai quan tịch bậc hai quan chỉ muốn cái sập phẩm bảy mơn riêng lắm cứ qua thời chậm nái vô lưới mà chậm nái đầm bảy với cả chạ sang từ bậc cao bậc lùm mới phong hộp bài của này phong ấy phong chẳng cái sầm bảy mình chỉ bậc hai cối cứ chỉ bậc hai đầm bảy ở quạt phong ở quạt sầm đập phẩm bảy bảy cả cam phong chẳng với cả sầm bảy mơn thì vật tí á mình ai chỉ quạt chỉ trong củ sa quạt bán được có từ phẩm bảy bảy cả cam đồng bàn này thì một tí pí cứ dừng rồi khơi thả bồ ra vị nhà thờ luôn này thì sao nó cứ phụ quạt nằm bên ở bậc cao tuổi tịch khmien bằng sao là khmien cứ miên tả tục smart để tục túi hay mình ai tới bậc cao bậc là mới Việt Nam bán này phù Việt Nam cái prasa tầm sân lá bùn sét và mùi sét hay pê tầm đó cứ Việt Nam chỉ tục bọc quạt và lệnh mà miên tham ai dương ở nhà thờ slap phong từ ban Việt Nam vi phong ở nông phủ là miên cho sai thế cứ miên chia ra được cùng chung mình bằng tài sản đang đây giờ đâu khơi ở quân sân đây ban đâu khơi nhờ chuyên làm tàu bảo vệ yun khóc bắp mơ rô nơi lưu bằng tình lý xa pháo ấy bà có bộ cơ bó nó đôi chí bán tình lập hóa chả anh chương khám ai tiết đó đó là học sập phía rối khám ai bà dù bán là sai xịp phía rối nên bữa tạm ca rô khơi nhờ bỏ dù chuẩn đó ná với chai vừa dương dây em bì ca nê xạt vĩnh cư thà kháng rô thà phía bá đôi chí ca khất khom prang prai nha tệ tông nâng ca bật lâu nê xạt mình áo nhìn ca nê xạt bạch bạch ấy bằng tay đòi rô khơi nhờ mơ khơi nhờ bì ca chọc chế chạy đáy khơi nhờ miền ca nê xạt bạc đại pìa nhà thầu nâng khăng mình té nó sàm bừa bùa lũi á, chẳng được chứ này, chẳng lâu miền ấy bắt thèm thế cà rô khơi mà còn. Bà ở quân chế bắt thom nhom cạn nạc nhom sôm cạn phải cùng chấm bùa bề thề ra nội thề ra cột bờ ong nhom sôm chấm liệp su bông ôn chấm rụng chiết khmai chấm khăn ông cà bờ tê. Bà nhom sôm bắt thèm tới lơ bông sôm ni để cọt bàn lực láng
ហើយអ្វីដែលយើងបានចុះទៅជាមួយគ្នាមួយរយៈចុងក្រោយនេះបាទប្រហែលជាយើងចុះទៅបាទយើងគិតទៅចំណាយពេលជាង1ខែបាទយើងសរុបណាស់មិនតែមិនបានន័យថាយើងចុះ1ខែទេនោះចប់រហូតទេគឺខ្ញុំចំណាយពេលជាង1ខែចូលចិត្តពីខែដើម្បីសិក្សាទៅនឹងស្ថានភាពជាក់ស្ដែងនៃប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក៏ដូចជាជនជាតិវៀតណាមដែលរស់នៅតាមដងទន្លេសាបខ្ញុំមកកេតឃើញថានៅពេលដែលយើងចុះបាទ จับตั้งปีคายเตอร์ปุ่งชนังปูสัตบัตบองซิมเรียบปุ่งเข้ามือจะดาวนั่งยืนคืนท่าจุนจีดเวียดนามคือรุ่นในเจเลกนะเมื่อกี้หายตาเจี๊ยกรมเจี๊ยกรมมาบล็อกมาบล็อกเกย์นะบัตรสัญจรเมียงไลนามุ้ยได้จุนจีดเวียดนามรุ่นน้อยคือเกย์เมียนบล็อกเกย์จังมันกล่าวหาสับกรุสายเต้บัตรต้นพอดก็มาเพย์กรุสายได้หายขนงการุ่นในบอสจุนจีดเวียดนามตะวันนั่งคือเกย์เมียนในแก่ท่ารัชนาสมปองเกย์ គេយើងហៅថានៅទីហ្នឹងគឺគេមានសាលារៀនមានសមាគមគេបាទហើយអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងតាំងពីរបៀបរបបនៃការរស់នៅយើងឃើញថាទូបីជាអ្នកខ្លះរស់នៅ30 40ឆ្នាំក្តីបែករបបពលពលមកហើយក្តីហ្នឹងយើងឃើញថាទំនៀមទម្លាប់នៃជនជាតិវៀតណាមដែលរស់នៅលើទឹកដីខ្មែរហ្នឹងហាក់ដូចជាអត់លេចូលខ្មែរទេគឺគេប្រកាន់ខ្ជាប់នៅវប្បធម៌របស់គេទាំងការស្លៀកពាក់ក៏ដូចជា របៀបរបបនៃការសាងសង់ផ្ទះឲ្យជាដើមហ្នឹងបាទគឺខ្ញុំគាត់សម្គាល់ឃើញអញ្ចឹងគឺថារបៀបគឺគេខុសពីខ្មែរគឺគេប្រកាន់នៅវប្បធម៌របស់គេខ្ជាប់ខ្ជួនហើយភាគច្រើននៃជនជាតិវៀតណាមទាំងអស់ហ្នឹងគឺគេស្ដាប់តែថ្នាក់លើគេទេបាទបើមិនជាអាញាធរខ្មែរយើងឬក៏អ្នកខាងណាដែលខុសពីថ្នាក់លើគេសមាគមគេហ្នឹងគឺគេមិនសូវជាស្ដាប់ទេបាទហើយការរស់នៅរបៀបបែបបទអីហ្នឹងគឺគេមានការចាត់តាំងច្បាស់លាស់បាទ ហើយចំណុចតែខ្ញុំរកឃើញហើយខ្ញុំមានការព្រួយបារម្ភមែនតើគឺយើងឃើញថាការមករស់នៅបែបនេះមិនមែនជាគេហៅថាការឡើងដោយចៃដន្យឬក៏ជាការយល់សប្តិអីនោះទេបាទហើយបើយើងប្រៀបធៀបទៅខ្ញុំសូមធ្វើការប្រៀបធៀបថាកម្ពុជាហើយនិងវៀតណាមឬយើងប្រៀបធៀបគ្រួសារពីរខ្មែរយើងគឺជាគ្រួសារមួយដែលក្រីក្របាទក្រីក្រ ហើយវៀតណាមជាគ្រួសារមួយដែលមានយើងហាត់ចាត់ទុកគេជាអ្នកមានជាងយើងគេមានទឹកដីធំជាងយើងគេមានកម្លាំងគេមានអីសពបែបយ៉ាងសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងខ្លាំងជាងយើងទីយើងសួរថាដែលមានអ្នកមានណាដែលមករស់នៅផ្ទះអ្នកក្រទេបាទយើងដែលសួរអញ្ចឹងបាទហើយយើងពិចារណាអស់មើលគេអ្នកមានហើយបែរជាគេរត់មករស់នៅផ្ទះអ្នកក្របាទ ចុងជាចំណុចនេះមួយដែលយើងត្រូវធ្វើការពិចារណាដូចខ្ញុំបានលើកឡើងចឹងថាមិនមែនជាការឡើងដោយចៃដន្យទេហើយជនជាតិវៀតណាមទាំងអស់ហ្នឹងដែលមករស់នៅលើទឹកដីខ្មែរភាគច្រើនយើងឃើញថាកន្លែងសេដ្ឋកិច្ចសំខាន់ៗគឺត្រូវបានគេគ្រប់គ្រងទាំងអស់នៅលើស្រុកខ្មែរយើងទូទាំងប្រទេសណាបាទដូចជាតាមដងទន្លេសាបយើងឃើញថាជនជាតិវៀតណាមមករស់នៅកន្លែងតំបន់សំខាន់ៗដូចជា ទន្លេសាបហ្នឹងគឺជាកន្លែងមួយដែលសម្បូរត្រីហើយជាបឹងមួយធំនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍យើងហើយត្រីនៅទន្លេសាបយើងឃើញថាបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរត្រឹមតែ15លានអ្នកយើងគិតថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររស់ស្រួលហើយប្រជាពលរដ្ឋគឺមិនខ្វះនៅម្ហូបអាហារទេបាទប៉ុន្តែដោយសារតែមានជនជាតិវៀតណាមនេះយើងមិនបានចោទទេគឺទៅប្រភេទជាស្ដែងគឺគាត់ប្រើប្រាស់នៅឧបករណ៍ដូចខាងបងសុនីលើកឡើងអញ្ចឹងយួនគេហៅថារុញ10បាទខ្ញុំស
thom nó sang tai trai đặt tiệp tập bà này thà rập tàu tê run mà đong mà đong ôpco khó chấp bằng một tiết cứ ôm mảnh cái bao tụp pì hai cái miếng sầm nắng kế rồi rập rồi mệt chẳng cái ôm đong mà đong cứ cái đặt tay làm tiệp đặt lên túc làm tiệp tập bà rập tàu không mà dục mà dục một tiết cứ cà cặp rầy đặt cặp tư nắng coi chỉ cá bận làm mơ này sạt mùi đài bà chẳng bàn chỉ dân khơi thà bận làm mơ này sạt nơi tới lấy sạt đại non mà trai thôi cho giang cùng khúc mà đó bé nè bà cứ dương chỉ cà phê bà róm chấm bùa chia bò rắc mai hơi dương khởi đặt non cô này vô bay nít nít cà thịt tam rồi bò rắc thà bị bá đại đại như vậy ông pi cà tôm scat nó bọt là mờ này sạt nó dương khởi thà đôi chia bà rạ chơi không cà tôm scat nữa bà nít cứ tự phê chết đây này dương chặt được khởi mà hơi cần lái xe tự cách mình mang trầm tài trái tê cứ mùi tiết cứ đôi chia dương dễ chặt đi chun chia Việt Nam đại kề mà rồi nói tìm mũi cái tờ rô cần lại sầm khăn sầm khăn xây được cái nóng đôi chia tờ lệ sạp đại sầm bộ trái tỷ pi cứ kế hạt tạt vơ nới sập cảm nhưng khơi tha đôi chia nực hạt còn che đôi chia nực bạch tập bong rư khai đây xem xây tiết cứ nhẹ đại vơ sập cảm cứ đừng sầm hà rôm tụm đầu nóng tại chăng sơ tài chi chun chia
Việt Nam bà hơi mùi chậm nay tiết đại bà dân mơ ông pi ca lụa đô nơi tìm xa giờ khởi thật trời chun đại chun chiết Việt Nam lụa đô nó phải chẳng cứ so tài chiết trời lò lò bà nếu dân mơ trong tay thì chiết bờ rạch chẳng giờ khởi thật miền tầng ca ba hàng xem xem tiền xem xong một chén hạt cà ba hàng cà phê cà ba hàng chỉ đám tu trang tập tê cà bị chia cứ miền hơi dân khởi thật tâm tài bị chia bờ rạch kề nắng cứ kề cạn cắt nơi đầm bon xây tập cây sông khăn được bao dân sân tài tầng ở ở đó dân mơ ông pi thạ lơ nắng bàn thì thập chặt tìm chia bờ láng ôm áp đẹp phong từ nắng cá sầm tiền đầy sầm tiền đầy dân khởi ta đây hôm nay dân phải ra đại sầm tiền nó cứ ao tới kháng cầm hôn Việt Nam bà kháng cầm hôn Việt Nam đi dân sập sạch bạc tư tài khác cứ miền tiếng ở cái hạt thạch kháng thể hiện đại kỳ màu vị nhị dục nơi sọc mai dân nát bị tạm đồng bòn đầy prey tạm prung đại nhị đạo nó cứ chia thể hiện hai rư dân hạt thá cứ khang rót tha bị ba cái kim chia nét mau vịnh dầu bà hai chấm nốt mũi đại nít tiếc cứ dân mình may miền tây phần đông tây cứ sông bay tại nước nông mình tây để chia cả rồi bà dân còn miền nơi cái hai tha chôn chia Việt Nam nước không đăng ải bà hai bậc nhom bị thiệp sao mai bị chết sập bùn mà đó bay sập bùn dân hai tha cái hai nhẹ chấm liên cả cái nát cứ nông mạc ở xuông chặt tăng bị thạ lơ là hôm đó thạ cám cái miền chấm liên cả cái muốn nước ải nơi ai chọn nâng rầm tray dân nâng chăng rầm tray dân, thoải nuôi vào dân kết tới cứ ở miền sơn đồng nai thế, nhà đại miền sơn đồng nai khang một phát cứ nhà chấm liền cà kì, bản chăng mà đo pe này dân với bắt tay mình miền cà chặt tăng, nhà chấm liền cà đại dân mơ khơi chết lại mấy bắt tay cứ nơi từ miền nông cùng xuống cướp thả ban nâng ở cứ nơi từ miền nhà chấm liền cà nâng chăng hai bản chỉ khang miền cà rồi bảo rầm chấm bùa tập đầy dân đại đôi chỉ lục lục cảm lấy cả thà nâng ai mà phải năm tiết tập đầy rồi bỏ cam chi nông tập ban duôn cục công chẳng sống bà sân chỉ dân mơ pi tận phê chất lành chẳng hay dân bị phê ban làm ớt cứ mình khóc tên năng ở vây đấy lục cụ cam lấy cặp miền bắc sạt tệ bà nhầm sông bà quân quân chân lộc đại ban mới khởi nhầm pi hà ni phí đại sa tại chôn đồng tàu và bay duôn khóc chấp bập nỉ với thế số ní ban lực lang pi ca khúc khất khnhi chùa mùi nhà thờ duôn hay rằng bồ rạt duôn nơi băng tề sáp để phơi ao miền ca nị sạt, trà ốp cò khóc chập, bầm phai trai nơi khnông băng tre sạt bị chán chăm mà hỏi nô. Số này ban lực lang năm pi prạ bi vọt bầm trai rích ca miền tại cây sập pram mền riel té hay thôi cả nghe nơi khnông nâng phong hay chấm nai từ chỉ vật cầm cua sa phong đối với phi mình group gran. Đối với này hả, số này miền ban xua từ khang ở nhà thầu tiệm tường nâng cảm bằng cảm năng thạ lời tiếng đó na thật ta ham muốn hai đấy bạn chỉ quạt và đào ao chuẩn tàu về chuẩn khỏi sự bập nị sạt chia ra chieng khăm ai từ tiếng này không bằng từ lề sạt sau này miền bàn xu từ lư nhà thờ thạ lời từ lư mùi coi nhà thờ thạ lời nâng quạt và đào ao nhà thờ thạ cầu thứ bảy nâng sau một cơn lũ bút bớt sinh dị dương sắc sang thay chiều tới dương khơi thả vì miền cả bọt lầm bờ rồi cả thả ấm bơ bọt lùi mà chỉ bọt bọn từ miền non mà miền bọt lầm bờ hứng khô hài chỉ tu tới dương khơi thả bờ dương bình đất từ mơ bình đất từ lâu thầm tập hiệp và đưa co bạch trai gạch tê nâng chấm niên rồi bọt mặt trời đại bằng cả bọt lầm bờ hứng cứ nâng miền cầm đất tiệp bằng phật hay khi nhom khi mà kết hạ mình mà nhà nhà thọ nhà lứa quạt mình đằng ấy quạt đằng có vấn đề quạt mình đau ở miền mùa mình đau ở miền tháp hiệu chẳng cả là nhưng khi nhà nhà thọ cà phê miền là bạc hai tết hay bạc chạy cái tết quạt mình miền cầm rất mạnh ai từ bằng cạp bằng mực nơi xa Việt Nam bạn đấy cứ quạt ảnh nhớt mong quạt còn khơi tu Việt Nam trên mọi nơi xa nữa à lẽ cái nạn trên mọi nơi xa không chấp bám cứ quạt còn khơi quạt bạc kịch rồi vừa thấy bạn bằng cách bằng quạt từ bậc cao cái tu quạt mình gặp lương đó quạt mình ai bán cái bán này để sai chập bát và thay chập bát mình ai chậm đầu quạt bán bán hết bớt xin chỉ quạt bán quạt tới tập bỏ sai chỉ muốn thả lơi rằng mà zoom dấu quạt thời chập cốc cái đưa có cái đỏ làm này trên tiền anh ấy chỉ ba nhà thôm này non mà quạt mình ai bậc cao bọn làm mới bán hay bọn làm mới nâng tiền sao cứ sợ ta chỉ bộ cô đời miến non thôm rồi làm này thôm bị thả lơi đòn chăng tăng Việt Nam cái đấy rồi bộ đặt không ai đời miến lôi cho ra mùi chấm nôn cái đấy cứ ban bật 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 làm mới thì sạt đợi khóc chụp bạc hay là nhầm thay giả na thập tài tiền bạn là po rót nơi tin đâu quạt miền đằng rừng đằng thế hay quạt bàn
đăng hà nhà thờ nâng ở chui tục sát ở mền tên nâng bị bố đại xa miền bộ côn nâng nông nâng miền mần trái khá chì bộ côn nâng đại bốc bộ lùi và đào dõi dùn đề sát bài ô bộ có khó xe bạp nông bố rốt mà mình có đăng hề bố cũng có đăng cực khá nha bà có đăng thả sát thàn ập hiếp vì biệt mạch cho bà ta cứ có mình hiên to ba cho mùi ở nhà thờ thì mỗi tí phí nếu bây giờ có cho tới tục sát bật mơ này sát Việt Nam cứ Việt Nam vì thơ bạc của con mà và xong bây giờ nhà thơ khu này thì sao nâng này cho bạc đáp bật mơ nâng bây giờ có cho tới bạc đáp có trở là mình đối khuôn vì chôn chi Việt Nam nâng tầm đó và đối nhiệm ưu thơ này đang tới cứ miền mê bó không kìa vậy cứ Việt Nam vậy và hay bây giờ mơ sản phía bơ bộ lưới với những ưu thơ đối chuyện là không chỉ vẻ tại miền Việt Nam luôn nơi chương phẩm ăn mà bây rồi không sốc nào không ស្រុកអាចភ្នំខាត់បាត់ដបងឃុំជីវៀងគឺមានពលរដ្ឋវៀតណាមរស់នៅប្រមាណជាង300ដល់ 200,000 ຈັ່ງກະດັ່ງຖ້າປູ່គេແບບປົດບັດລະມືນគេອາດໃຈຄືຍໍປົດເພື່ອປົດລູຄົງຕໍາບົນໂດຍວ່າມີໂດຍໃຈຄືຊີແຕ່ມ່ອງມັນຕື້ປັງກາບເດຕື້ຕຕួលລຽບສະການະປີຍຸນຫນຶ່ງໄວ້ນໍາໃບບານຮູ້ບາໃຫ້ຂ້ອຍສັມຈະທາວະກົນນະໂຍບາຍຂອງອະນາທິການຂອງລັດຖະບານໂດຍບ່ອນຈະມາເລິກຫຼານນີ້ຄືຄອນແຕ່ມີແຕ່ຂອງກະດາດເດໃຫ້ຄອນແຕ່ມີຂອງຫມອດເດປັ້ນຕະຕະພິຈະສະດາຍຄືໄຕ
ឥឡូវនេះយើងឃើញថាពីមុនត្រីមានមួយម៉ែត្រកេរ្តិ៍ជាង100គីឡូឬក៏មួយតឹងមួយតោនណាប៉ុន្តែឥឡូវមួយម៉ែត្រកេរ្តិ៍អស់ហើយមានតែមួយគីឡូមួយគីឡូត្រីជួនកាលដល់ទៀតមួយម៉ែត្រកេរ្តិ៍ហើយពីមុនចាស់ៗគាត់ប្រាប់ថាគាត់ជិះទូកលើកបឹងទន្លេសាន់គាត់ជិះទូកគាត់ត្រីលូតចូលទូកគាត់បានហូបដែរប៉ុន្តែឥឡូវនេះគាត់អង្គុយស្ទូចមួយម៉ោងបានច្រើនមួយក្បាលហើយអានេះមានថាមិនទិនផលត្រីនេះមិនថយចុះធម្មតា
ហើយការចិញ្ចឹមត្រីឆ្អោនេះសោតគឺឃើញថាជាទូទៅក្នុង មួយ គ្រួសារ គាត់ចិញ្ចឹមពី 4000 ទៅ 5000 ក្បាល អញ្ចឹង យើង ឃើញថា ក្នុង មួយ ថ្ងៃ គឺ គាត់ បាន ប្រាថ្នា ចន្លោះពី ទៅការ នុយ ត្រី ទូច ចន្លោះពី 50 គីឡូ ទៅ 100 គីឡូ អញ្ចឹង យើង ឃើញថា ក្នុង មួយ ថ្ងៃ យ៉ាង ហោចណាស់ ត្រី បន សាត ត្រី ទូច ត្រី ចំណាយ ជាង 200 តោន ទៅ 300 តោន ដើម្បី ផ្ដល់ ឲ្យ ត្រី ឆ្ដោត ដែល ពួក គាត់ ចិញ្ចឹម អានេះគឺជាមូលហេតុធំទី 2 ដែលនាំឲ្យ ទិន្នផល ត្រី នៅ បន សាត ត្រី ថយ ចុះ បាទ ថយ ចុះ ស្ទើរ តែ អស់តែម្ដងហើយចំណុចមួយទៀតដែលគេយកបានសិក្សាស្រាវជ្រាវយើងឃើញថាក្រៅពីទិន្នផលត្រីថយចុះយើងឃើញថាវានឹងនាំឲ្យមានផលប៉ះពាល់ជាច្រើនទៀតសម្រាប់ពលរដ្ឋនៅជុំវិញបឹងទន្លេសាបជាពិសេសជាភាពពួកគាត់គឺថាចំណូលពួកគាត់ដែលមានច្រើនពីមុនឥឡូវគាត់ថយចុះមកសល់ត្រឹមគូសាមកគូសាក៏រាប់បានដប់ដុល្លារក្នុងមួយថ្ងៃប៉ុន្តែចំនួននេះវាជាថយរហូតថយរហូតតទៅមុខទៀតនៅថ្ងៃអនាគតនេះបើតាមការអានរបស់ពួកគាត់ដែលស្អី គឺដោយសារតែត្រីវារត់ទៅថយទៅថយទៅអញ្ចឹងអនាគតទៅជាង ដែលរកជីវភាពមួយដែលគួរសមនេះតែបើបងតាមទៅតាមមើលឃើញហើយក្រៅពីការនេសាទពីសំណាក់យួននឹងថាតើគាត់មានធ្វើសកម្មភាពអីខ្លះទៀតធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់ការរស់នៅរបស់ពលរដ្ឋខ្មែរនៅទីនោះដែលបងបានរកឃើញបាទជីទូទៅយើងសង្កេតឃើញថាដូចជានៅតំបន់ឆ្នុកទ្រូសាក្រោមកំពង់លួងរៀងតើជាដើមយើងឃើញថាមានពលរដ្ឋខ្មែរស្លាប់ បាទស្លាប់ដោយសារតែការវាបហាពីសំណាក់ជនជាតិវៀតណាមសម្រាប់អាជ្ញាធរក៏មានស្លាប់ដែរបាទដោយសារយើងឃើញថាពលរដ្ឋវៀតណាមដែលមកនៅជាពិសេសចំណូលថ្មីហ្នឹងគឺមិនថានៅគាត់មកនេសាទបាត់ឬនេសាទខុសច្បាប់ទេគឺគាត់បង្កមានអំពើហិង្សា
nâng ác xôn sọc xung côn thiệt. Cứ bằng rùm khăn đó sẽ cái đấy sọc bỏ phải chế chôn khám ai dân ở rùn nơi chung mình bằng thử lệ xa. Nhưng ưu thọ nơi ở chân ốc trú thầm mấy những miếng cá sạp chiêng bây nẹ tập rạm nẹ. Đấy xa ta bánh hạ càng đi xa tốt tên cái này. Và hãy nâng ạ chả mình rụp hiếp nơi dô bài này không nâng phong đại. Nâng rụp hiếp thì mỗi tí bây dân khơi thà ca bằng coi miên là cái hạ thà hiếp bà đại thàn á. Dương đang tới lên mấy cúng cứ tới lên sáp cứ hô bị tới lên mấy cúng hô bị khổm chạm tới lớp bị lớp chạm khổm mình rồi đời tám khổ chôn khổm chứ chôn chi Việt Nam đời luôn nơi tỏng của quan luôn nơi của bắt tu bon nền nắng sẽ mềm quan nền nắng hay không một sáng mà sẽ mềm ăn thời là sạch chỗ mà khổm chỉ này nhưng chẳng bộ rốt cái máy như là luôn nơi ta mà nói bằng tới lên sáng cứ thời đông khoa bạc bò tặng ở rồi hô tới đó tam tới lên mấy cúng hô tới đó còn chỉ cái ông này mà đó cứ từ tu sầm rám hay những lĩnh mũ đây chân chỉ Việt Nam ông có chạ chào tam đang mở hội nói chuyện nói trong mấy tập bộ luật này thì còn không bính có từ tu phải bắt qua đó đôi khi rồi dương prai từng tử lý nó hay giờ màu bệnh sốt từng tử lý để dương hôm nay hai cứ chia từng để hô vi nồng màu gã từng lĩnh mũ đây cái đấy nhất là phải bắt qua tháng hay thung ngon mà men thọp nát thì dương khơi thà từng bận thời sao thôi mình tên vận tải đập bom để phụ qua luôn nói từng prai bỏ vì tôi chia bỏ lẽ này chia liên bài to bài to chỉ tập cái hay miếng khăn soi được vậy anh cứ chỉ bàn nhà bà chồng TP hay TP ấy vẫn khơi là bộ đội Việt Nam để mà rủ nó nó rung thông một phát cứ bắt bò đào dù chưa vật chết nhưng khi thằng nó không xem mà bò mà muốn rồi bài sập rám cứ Việt Nam cái miếng cô nội bài mới bằng không ấy đi rồi thả bài dưới tự tu cái hạt đi rồi thả bài chậm nó được đại lục về nó lục chậm nó sáng chia này chậm trời bà cứ bằng không ấy tự tu bộ đội Việt Nam chậm luôn một hai ba năm bọn này chúng mà sân chia dương rót tới mà phải buồn khai việc đọc mùi mền này đọc mùi mền này hay đang dương ở toàn kết chấm luôn bộ rót Việt Nam đại thà trên pi chai mà bom mùi đại bài tập bốn tay tại cả áo thì so tại hiền tay tại cả áo so mà nước tiệt hai dương ở toàn kết pi chấm luôn bộ rót Việt Nam đại trên châu cam mà chia rồi hôn mà đó tại chợ bon đi tăng pi chai mà bom đại bài tập bốn mà đó lớn cứ chấm luôn và mãi giờ toàn kết tiệt sau đó thì cái đây tới khi nhóm anh sơn thanh Việt Nam đại cam chia mình tay chiên liền này đi mà liền này như bà hay dương khơi thà thay này Việt Nam quật tay rồi cái thà khnai khnai nhá nè riêng thà ba quật đó cứ quật khnai khnai từ tu ở riêng thà ba khmai từ tu score phía sau chập từ lối chung chỉ Việt Nam mà hồi từ tu score một đòn hai đòn tiêm đòn một tiêm mua lại đây cái ca sách sai chiếu dương sừng kết khơi thà nói chung mình bằng thời sao nó chung chỉ Việt Nam này miền chiêm pimon bay pon này nó phục quật bàn bạc hà quật miền tạ sinh nhật bàn pimon đó nè vì chợ lọt để thuê nơi chăn nam pi pòn vào muối pi pòn vào bắp pi pòn vào bảy vấn đề cai mở lấy ní miền cạn đọt hồ đặt tạ sinh nhật bàn thuê cả hà tây ca từ thạ lư bạc quạt với chi chôn Việt Nam đó bộ quạt miền mặt này bạc quạt chẳng có đi ca tới hái đi ca tới nằm bay ở thạ lư quạt bắt đầu phi sọ cho bạc mà chẳng bộ quạt nó khăn này nhá nằm bay vô à thạ sinh chiết khmai dư nó mà ru nơi ở phi sọ cho bạc không phải thi cam chi dư đối sọc ngay cô gọi miền tạ hiền mà mấy cái hạt tạt chôn ở tàu của mình chứ mà còn cái nạc này nhá anh ấy cứ rương mày cứ rương chiết pa poi cái tất đầy đôi bon chơi bàn được láng hay năng lục lưu khai mấy bàn được làm mà những cứ tha mà phay năm chết riêng là khai cầm gì cầm thì bị hai rương ấy cứ chỉ rương bật và phù phù ấy ở với đề ban cá láng mà mình chỉ rương chạy đón thế mà mình chạy đón được tham ai dương tới từ thua ca nơi thay thế dương từ thua ca nơi thay chỉ mà liên nhé dương tới không phép ớt chi ở cả thà chi về phép sặc sào những thời đại tới tầm ấy chỉ chẳng gì vẫn chưa đứng chạy đòn môi đây chứ dương khơi là bộ đội khmer để thưa ca này thấy thì mình chưa đứng chạy đòn này bà ở chúng tôi vì chưa đứng môi đây thà tầm ấy chỉ về phép á phần đấy riêng Việt Nam để mình nói sổ khmer này mình chưa đứng chạy đòn thế cứ chỉ cầm rôn đại cái thưa ca tầm ấy chuyển biến cho tới đây cầm chỉ hay cầm rôn thôi mà phát bắt tu chỉ pin này kia bán tại đây khmer men có phần tái kịp bán thôn liên hoàn chỉ khmer xây tại cái khmer những mũi thoát tay băng tay sạp dòng tích mà pon liên ở lá dòng giả pê chiêng mà phải chân nặng nó chiêng đọc chân nặng đi đại Việt Nam tiền dọc cho pre chơi dương đại bị chất sập ram về rồi là hốt mà đó xong mà phải về rồi đại lấy đất chén cứ về tây Việt Nam sập sạp tại mà đó bà công xe nút ở tại đây Việt Nam nặng nắng cứ chia chấm lên mũi đại dương để cướp bị cha na tại ở khnì này thà ta đi ở tháp đi ra bài bài chạy bón nên còn miên chăn chạy cất giảm mất ban chỉ còn mình đau rồi bộ đội Việt Nam nó cứ mà do xây tại cái máy hơi mà luôn nơi hay là hỗ trợ lớn mới được nói Việt Nam từ tu tiên do cả hai ta ao miền là phía sau cho bạn xem đẹp chương trình Việt Nam xem đẹp khi nhóm mình được ăn thấy vận tải khi nhóm xôm ao bom ôn bị chia bờ máy dưỡng thuê cả kịch bị cha tân à bạn mình tên chúng bu bài nhà này hơi
dương thời tại bệnh tránh xa và dương bà cũng oi giờ riêng tha ba khmer từ tu qua phía sau cho bà nơi chùa đàn tàu về Việt Nam hay dương còn là bên từ lấy xa pi mơn bay pon nè mà mình sọc cho bà hay luôn nơi do tây khmer dương cho nơi ở đây xa mà tiền hay phía trên chùa trên Việt Nam mà luôn nơi bên từ lấy xa nếu khi mình hiện sang là tha chùa nôn và mán bàn tay mình tích kêu mà mơn nè đấy đại ban từ tu pho bị tây bên từ lấy xa hay do lôi từ thua trả về nơi sọc quát hay là khá tiết ban lối những tập tinh đây là lơ cục là bày ruộng nó hay miên trà nó mềm tinh gì miên trà hay dương khơi ta à chậm nói cho anh ấy hôm mai dương cứ khát vì mặt tăng từ mặt tăng bỏ lỡ cái giọt đây giờ ban cặp bật mén có vấn đề dương ở trên đường chiết hay bỏ lỡ hôm mai dương vì chạy đón hiểu bỏ lỡ hôm mai dương nĩa đại thời chậm nạp trong từ thưa ca chỉ nhôm kia nơi bờ tây tập tây và hay dương từ ban lối biển đông mén có vấn đề hôm mai dương từ khát lối rộp pon liên đồ là vòng một chín năm bị thôn liên hòm chiết khmer hay ban từ lời bỏ tới cư Việt Nam hay khmer dương ở ban từ tu pho anh ấy về chưa đưa mua để trong sắc xa tới khuyên tha ạ giờ từ thoa sầm lạp bồ đọt khmer khăn mình tên ha ông quân sơn đi đại ban mới khuyên và thay một tiệm chỉnh bộ hà này thấy nơi chuẩn chiết dù nơi tại giang hai cái đói sơn đi nơi tại bậc group nơi cầm sầm lạp thoa tụ bảy đăng thà chuẩn chiết dù nắng màu bẩm plain bồ đọt khmer bẩm plain thôn thiên thờ mà chiết mấy vấn đề nơi tại cầm sờ thò hai Việt Nam từ đấy, bên đây xem rap khang này xem rap tâm rồi đấy đôi khi mình bình chặt đi rồi sang thời quạt màu miền chấm lạnh ấy xóa xem rap bờ tây dương á, chẳng xóm sệt hai chuẩn chiết dồn này, còn chẳng lâu dồn mạch đai cả tông nâng cả cục phòng chuẩn đàn tàu bảo vệ đi khang rồi thảo bị bán này không ăn nát tì phạm đấy đôi khi chập mình chun tới đài khang nhà thầu chuẩn đàn tàu bảo vệ hết á, thì khinh thọ đã tụt tu ấy chẳng thọ đã tụt tu khuyên chấp ba nơi mà đông nó buôn pram nẹt đập nẹt phơi nẹt ấy chẳng vận tải ăn khuyên thọt nơi bề lại chấp chôn chân này tam prom đại đó nè nương khuyên miền chấm nát cá đại khóc phai pì ăn mần mần đã chân lâu miền tuấn nã mạch đại chấm pu chấm nát cá bảo thật bị báo đại bắt to nơi đại bắt to nè áo chôn chết yun khóc bắp bị xuân đi bàn lực lang mạnh bằng co pì hàn phơi cột nã chả nát chẳng thuần thiên thọ mạch chết หนึ่งแตงการุในขนมบังบังสิริศาสตร์เนาะบ่าวคนจันยังเคยทามูลิยะจังกรายนี้ยังเคยเมียงคางรัฐาบิบาลก็เมียงกาจับบรรจุในจนนันตาบริเวณแต่ประเด็นดาวไปนะหมายแต่ยังเคยกับการจับบรรจุนั้นคือยังเคยทอดสกรรมเพียบในนั้นกันไล่ได้ยังก็ซาโต้ในไปได้รัฐาบิบาลด้วยการกรุกรงแต่เลยจนนันตาบริเวณนะโคชบัฟให้ยังจับบรรจุในสกรรมนาเกวินนี่จีเอาไว้แต่ยังมาเคยปั่นแต่ยังสู้ทาตาเยื่อมีการจับบรรจุปนังหายเจ้าจมพัวกาโฮโจวิ้งตาเยื่อปีจีปวรอดเยื่อมันดังเอ๊ะตาในซาแต่เยื่อขึ้นดาตามเจาะปรุงแดนบ่อขมายเยื่อเคยมีเพียบทูลงชราจมพัวมันตรีอันวัดบับในตามเจาะปรุงแดนมุ้ยในมุ้ยนะบ่าเบอร์จมพัวคางดูจีคางไทยคางไอ้ยังเคยโกนโยบายบ่อรัฐบิบาหาดูจีมีเพียบรงมอมเจียงได้จมพัวคางเวียดนามได้รัฐบาลมีโกนโยบายนี่บ่ายเยอะบานอันปีโกนโยบายยังคือยังเคยจังบ่าดูเช่นไอ้กาได้ยืงเคยมีกาโฮโจหอยมีนิกุมยุนมารู้ในสกมาอย่างจานแบบนี้ยืงตรือสักซ่าตื่นเลยแกหายทาบีบรบบในกากรุบกรงนายยังเคยจากการมารู้ในนี่คือยังมีสันทิสัญญาเซมเซ็งเวียงรัฐบิบาลคือจับปีสมัยแปดเจียงหายยังมีสันทิสัญญาบุ๋มปีบันไทม์ปีปอนพรามหายก็ยังมีนักเก็ตปรุงเปลี่ยนมวยจมดวนเตี้ยจมวยนั่งรัฐบิบาลที่กรุงฮานอยนั่งขนมกาตัวตัวยกในนิคมยวนมารู้ในเลือดตักเด็กใหม่ហើយយើងឃើញមួយរយៈចុងក្រោយនេះឃើញមានអ្នកគេហៅថាទាំងប្រធានាធិបតីទាំងនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងមន្ត្រីធំធំរបស់វៀតណាមហ្នឹងគឺគេបានមកកម្ពុជាហើយគេបានស្នើហើយស្នើទៀតឲ្យរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាគឺជួយមើលថែនៅជនជាតិគេឲ្យបានល្អផងបាទហើយចំណុចនេះគេថាជួយមើលថែជនជាតិគេដែលរស់នៅលើទឹកដីកម្ពុជាបានល្អផងយើងបើយើងគិតទៅវាហាក់ដូចជាស្នើសុំបន្តិចឬក៏ហាក់ដូចជាការគេហៅថាបង្កប់បញ្ជាបន្តិចបើយើងពិចារណាទៅលើអត្តន័យហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងបានជាក្នុងការគ្រប់គ្រងជនតាប្រទេសយើងឃើញថាប្រទេសណាគេមានដែរជនតាប្រទេសប៉ុន្តែក្នុងការគ្រប់គ្រងអ្នកដែលចូលខុសច្បាប់គឺគេត្រូវតែអនុវត្តទៅតាមច្បាប់
តែចំពោះស្រុកយើងយើងឃើញថាការអនុវត្តកំសោយនៃការអនុវត្តច្បាប់ចំពោះជនតាវរវេសនេះគឺនៅមានខ្លាំងនៅមានច្រើនយកឧបមាបើសិនជានៅថៃបើយើងចូលទៅទឹកដីគេនៅក្នុងមូលដ្ឋានណាមួយណាគឺគេផ្ដល់នៅសិទ្ធិអំណាចគឺប្រជាពលរដ្ឋគេបើសិនជាឃើញជនជាតិណាមួយប្លែកគឺគេរាយការណ៍ទៅអាជ្ញាធរអាជ្ញាធរគេចុះមកគេធ្វើការសាកសួរហើយបើសិនជាអ្នកឯងពិតជាខុសច្បាប់ម៉ែអ្នកឯងចូលមក ហើយអាជ្ញាធរគេចុះមកគេធ្វើការសាកសួរហើយបើសិនជាអ្នកឯងពិតជាខុសច្បាប់ម៉ែអ្នកឯងចូលមកអត់មានច្បាប់ទម្លាប់ត្រឹមត្រូវម៉ែគេនឹងចាប់បញ្ជូនទៅវិញហើយបាទតែសម្រាប់នៅយើងនៅមូលដ្ឋានយើងឃើញថាជាប្រជាពលរដ្ឋយើងគឺគាត់ពេលខ្លះគឺគាត់អត់ហ៊ានរាយការណ៍ទេពិសេសចំពោះជនជាតិវៀតណាមហ្នឹងអ្នកដែលចូលមកគឺគាត់យើងទៅជួបគាត់ហើយគឺគាត់បានរាយការណ៍ថាឧបមាមានអ្នកដែលទៅត្រឡប់ទៅលេងនៅប្រទេសវៀត
នៅជួនតាប្រទេសដែលមករស់នៅលើទឹកដីខ្មែរយើងក្នុងនាមជារដ្ឋាភិបាលយើងត្រូវតែទីមួយកាត់គេហៅថាលុបបំបត្តិនៅអំពើពុករលួយអំពើពុករលួយនេះគឺជាបញ្ហាមួយដ៏ធ្ងន់ធ្ងរដែលជនជាតិវៀតណាមមករស់នៅហើយជនជាតិវៀតណាមនឹងអាចប្រកបរបរខុសច្បាប់ជាច្រើននៅក្នុងទឹកដីខ្មែរបាទគឺដោយសារតែអំពើពុករលួយទី2បើយើងក៏ទៅគឺឧបករណ៍សម្រាប់បង្ក្រាបទៅលើបទល្មើសនេសាទនានារបស់អាជ្ញាធរខ្មែរយើងហ្នឹងគឺនៅមាន ភាពខ្សោយណាគឺมันអាចទៅបង្ក្រាបទៅលើទូកនេសាទធំៗរបស់ជនជាតិវៀតណាមបានទេបើមិនជាយើងមើលទៅទូកគាត់គឺគាត់មិនអាចជិះនៅពេលមានភ្លៀងឬមានខ្យល់បានទេនៅទន្លេសាបតែយើងទឹកអាលក់គឺมันខុសពីសមុទ្រប្រហែលទេនៅបឹងទន្លេសាបណាហើយទូកគាត់គឺតូចៗដូច្នេះគឺគាត់មិនអាចទៅបង្ក្រាបបទល្មើសនេសាទហ្នឹងបានដោយជោគជ័យទេទី3យើងឃើញថាគឺការអនុវត្តច្បាប់ การอนุวัติฉบับยังเคยฉบับเยอะมีการตัดแต่งใจมาล้อปัญญาเทปเปิดคือการอนุวัติคือหากดูจีมันบานสังไตหาสเปโรยเต้จมพวกการอนุวัตินะแต่ยังขยมสมกาวสาได้ได้ตุกใบจีเมียนจนจีเวียดนามได้มารุนเลยเขาฉบับจีจานไหมแต่ยังเคยอมปีกาเทปซ้อมในการบังกอตัวจีเกี่ยวกับท่า ក្រមឬគេហៅថាបង្កទៅជាក្រមអនុនាំឲ្យមានអសន្តិសុខជាតិយើងមិនតតឃើញលេចឡើងទេប៉ុន្តែនេះដោយសារតែទីមួយយើងអាចគិតឃើញថាគេមករស់នៅហើយគឺគេអាចមានសិទ្ធិអំណាចពេញលេងក្នុងការមករស់នៅលើទឹកដីខ្មែរហើយគេបង្កប់បាននៅគេហៅថាយកសេដ្ឋកិច្ចសំខាន់ៗនេះជាហេតុមួយដែលធ្វើឲ្យគេអាចមានចិត្តស្ងប់ណាបាទប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអាចមានការបង្ក្រាបឬធ្វើ គេហៅថាធូកដៅចំពោះជនជាតិវៀតណាមខ្ញុំគិតថាមិនមែនជាជំរើសល្អទេព្រោះយើងមានបទពិសោធន៍ហើយយើងឃើញថាសម័យលន់នល់ក៏មានការបង្ក្រាបទៅលើជនជាតិវៀតណាមអញ្ចឹងដែរគឺលន់នល់ចាប់បញ្ជូនទាំងគេហៅថាលក្ខណៈយើងថាប្រហិង្សាណាប៉ុន្តែខ្ញុំសូមបញ្ជាក់តាំងនេះបន្តិចមុននឹងលន់នល់ចាប់បញ្ជូនជនជាតិវៀតណាមក៏បានធ្វើលិខិតមួយស្នើទៅរដ្ឋាភិបាលទីក្រុង ฮานอยนั้นสมอ้อยยกจนเจียดเวียดนามต่างๆได้รณรงค์ในสมัยนั้นผมมองตือตัดได้เวียดนามเองแต่เป็นนู้ยังเคยจะรัฐบาลที่กรุงฮานอยคือเกมันอาเปอร์ให้เกแถมเตียงปฏิเสธทิศนะบ้านจังบ้านจีรณรงค์สมัยนั้นจับเป็นจูนจนเจียดเวียดนามให้ก็มีจนเจียดเวียดนามคลาสได้สลับนั่งอันนั้นยังอาจเพียเคยได้โดยสารแต่มีการต่อได้มันจะหาการจมูกอาญาโทรจะดามนั่ง บ่าจังยังเคยจำนวนนั่งได้มีการจับบรรจุให้ยังปราหังสารนั่งคือจมพูจมูกจนเจียดเวียดนามขมายเยอะอดจำนวนนี้ขมายยังขาดบ่าโดยเฉพาะน้องกาบังกราบแต่เลยจนเจียดเวียดนามยังมันปราไปทำบังกราบได้น้องกากรุบกรุงยังเตรียมการหาโกนโยบายหรือมีฉบับมุ้ยเจ๊ะแหละบ่าจังให้รอสันที่สัญญาณ่า ได้รัฐบาลสเวลาจมูกจนจีดเวียดนามหอยได้คาดหรือปักปอแต่นังอธิปไตยเพียบในกัมพูชาเยิ้งยิงเตอร์แต่ทวีการปินนัทไทยยิ่งเตอร์แต่ทวีการลุกจาวิ่งบ่าหายแต่ยังเคยดักนงรัฐธรรมนูญยิ่งก็มีใจแน่รอสันติสัญญาไก่ปรุงเปลี่ยนหน้าได้ทวีไอปักปอแต่ดอนนังอธิปไตยเพียบหรือกระพอบยาวกัมพูชาคือรอสันติสัญญาไก่ปรุงเปลี่ยนเตอร์บ้านแก่หาตาจัดตุกเจียโมแขนะบ่า บ่าเฮ้ยจำนวนมือเตี้ยคือมันไตรได้ยังได้กอดอันวอดในมูลฐานนั้นพิเศษในดับบอลได้สัญญาโดยเฉพาะเลยซาไปจังคือกอดเมียนประกำไรนั้นคือติดตัวนะคือกอดมันอาจกดกงเตยนั่งจีบเพียบกอดบ้านได้กอดจะใช้ไงปีเตะให้กอดเมียนประแก่หาทากำไรนั้นติดตัวเตี้ยคือยังทากอดปีบ้านนั่งจิ้งจ้ำกับเปียกกอดนะบ่าโดยเฉพาะขนมจำนวนนั้นไอ้ขนม สมสนาไอรัฐบาลอย่างเขานักกู้แต่ปอดแก่หาทามันไตรได้ทวีการในดุจิตามตอนตุลาสัตว์นั่งอย่างเขาก็เตรียมเมียน
ពីលៀនរៀលដែរប្រាក់ខែគាត់នៅទៅគាត់អាចសមរម្យបាទពីលៀនរៀលគឺសមរម្យគាត់អាចរស់នៅបានហើយគឺគាត់អាចធ្វើការតាមឆន្ទៈបាទហើយចំណុចមួយទៀតគឺយើងត្រូវគេហៅថាផ្ដល់នៅអំណាចទៅដល់មូលដ្ឋានឧបមាថានៅក្នុងសង្កាត់នេះមួយគាត់មានតលេសាប្រមាណអញ្ចឹងយើងត្រូវផ្ដល់អំណាចឲ្យមេឃុំ ឲ្យមេឃុំគឺគាត់មានសិទ្ធិសម្រេចក្នុងការបង្ក្រាបទៅលើគ្រប់គ្រងកែមេឃុំគឺជាអ្នកដឹកនាំមួយកម្ពុជាយើងថាកម្ពុជាអញ្ចឹងនៅក្នុងមូលដ្ឋានហ្នឹងដែលគាត់អាចមានសិទ្ធិបញ្ជាឬមានសិទ្ធិអំណាចពិសេសហ្នឹងដើម្បីបង្ក្រាបទៅលើជនជាតិវៀតណាមឬក៏ខ្មែរយើងក៏ណាក៏ដោយដែលគាត់ប្រព្រឹត្តបទល្មើសនេសាទគឺយើងផ្ដល់អំណាចឲ្យឃុំបាទអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអាចអនុវត្តបាននៅ 5 ចំណុចធំៗហ្នឹងខ
ហើយនៅមូលដ្ឋានអញ្ចឹងខ្ញុំមានការសហការគ្នាទាំងប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាការទប់ស្កាត់នៅជនដន្តោប្រទេសឬក៏បលល្មើសខុសច្បាប់មានដែរនោះគឺច្បាស់ជាអាចមានប្រសិទ្ធភាពបាទអរគុណចំណោតដែលបានឲ្យដំណោះស្រាយដូច្នេះចុងក្រោយហើយទៅសូនីមានអីជាដំណោះស្រាយបន្ថែមទេតេតតងនឹងជនដន្តោប្រទេសឥឡូវនឹងឃើញកន្លែងណាក៏មានជនជាតិយួនដែរ តើតើងនឹងការមករស់នៅដែលខុសច្បាប់ណាអញ្ចឹងសុនីមានអីជាដំណោះស្រាយបន្ថែមក្នុងបញ្ចប់បាទសូមអរគុណសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំសិក្សាស្រាវជ្រាវខ្ញុំឃើញថាការហូរចូលរបស់ជនជាតិវៀតណាមដែលចូលមកក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងគឺជាការរៀបចំទុកបាទមិនមែនជារឿងចៃដន្យហើយការរៀបចំទុកការបញ្ជូនជនដន្តោប្រទេសវៀតណាមមកនេះ យើងឃើញថាពិចារណាវៀតណាមដែលមកគឺគាត់ជាចារកម្មហើយគាត់មានជំនាញបបិសោតខាងយោធាហើយនឹងបបិសោតនៃការគេហៅថាមនោគមវិជ្ជាដែលគាត់មនុស្សគាត់មាននៅក្នុងចិត្តគំនិតរបស់គាត់ចំពោះការថាឈ្លានពានយកទឹកដីកម្ពុជាយើងហើយវាខុសគ្នាអំពីពលរដ្ឋខ្មែរឬក៏ជនជាតិដទៃទៀតដែលនៅសហរដ្ឋអាមេរិក គឺកណាគេតដល់នោះគេបានសេចក្តីអាមេរិកគឺគេឲ្យតម្លៃទឹកដីអាមេរិកបាទគេស្រឡាញ់រដ្ឋអាមេរិកទោះគេជាជនជាតិណាក៏ដោយដូចជាខ្មែរយើងទៅនៅសហរដ្ឋគាត់ជាជនជាតិអាមេរិកគាត់មានសេចក្តីអាមេរិកគាត់ឲ្យតម្លៃលើជនជាតិអាមេរិកទឹកដីអាមេរិកគាត់ស្រឡាញ់អាមេរិកមិនមានបំណងដើម្បីយកអាមេរិកឲ្យខ្មែរយើងទេប៉ុន្តែគាត់នៅស្រឡាញ់ខ្មែរយើងគាត់មករស់ស៊ីជួយខ្មែរយើងទៅគាត់ផ្ដល់ជំនួយខ្មែរនោះវាអាចមាន
yang hot na has a pit roy that Vietnam kill Vietnam general tomato. Good mean Jim Nian, Nung Bobby South, Ruko Tak Bamba Noban Napi, or Tabba Vietnam, which hide them by the two must rock my. Hey, money to snap na, but good mouth. Cluster was in Bakot Ban, Cook Grove, Nukron Tabana, Mukron take a machine young, Luigi Rot, Tiro Tapi Bar, Ruko and Tray Rot nothing saying, Tray Police and saying, Young Weir, Numakop hip Rada. On the right, you go, people are not a time, a little bit of camera, you die, you're the good cool, which I'm not talking to you. TP, but some of my band who I get out, got more. Teen York, no, some matter in some shit by you. Do you play her, try, gnome, the bond, I say, say, die, the border, turn in some shit by. Generally, by, can I got no, got my man take it up, and I got mean cold child, but got number of that cold child, got my thought it, but that by, the real soldier, the chore, the constant band, which you cannot pop the gin, come cheer by your bond. Bà cứ chỉ riêng là dân dân dây cặp bên tầng ở kia khi nào chỉ cần bạn mua để Việt Nam mà cắt hơi kia từ tu score tầng ở kia thà nước cống cả cục cống bảo Việt Nam đứa con này vô bài bảo Việt Nam bà chắc là chấm nói tầng này nhưng thà Việt Nam cứ cái score không ai dùng trọng bạc này bắt đầu lại dương thế cứ dùng ở toàn score kì hơi khuôn kịp toàn có cái score khuôn kịp trọng bạc này cái đơn thật khu tại do công chia đòi vị thi nè khu tại thua ca chuyên viên công chia đòi vị thi nè chứng rút hiếp sở rộp thì cái đấy máu ca máu của nơi là bỏ chân chết Việt Nam mà nơi ở bất tích cầm chìa dưỡng nhưng sau mà chạy hai mà chạy thiết tham mà mến chìa dưỡng đã chạy đòn thì cứ chìa dưỡng này riêng trong tục tặng ọ nhưng tôi chứ nế và thí xác đó là ọ bằng phót xâm rạp khám ai dưỡng tặng ọ trong một tài đề đi chá trang còn làm đạo vốt trang phải chạy chốn chỉ phải xếp đi vào thả bá cứ dưỡng tôi sẽ bằng chùn sơ bằng kết bằng chùn cho lần tao với Việt Nam tặng ọ na để bán máu được không cho nó chứ nằm ở phòng rồi bài tập pram nó bảo mà hôm nào bị bạch bọn nó phụ phụ con bị chấn cư chứ Việt Nam gặp là Việt Nam cùng mình đi để bàn vào đó đào rồi hơi hơi bình chuông màu anh ấy dương thật sắc xa xa chứ hơi bình chuông con tự mình bà
ចំណុចទី2យើងខ្លួនឯងផ្ទាល់ត្រូវតាមានលទ្ធភាពឬក៏ថាពិធីសាស្ត្រដើម្បីឲ្យវៀតណាមដែលមនុស្សខ្មែរយើងថាថាវៀតណាមពីមុនក៏ដោយថាវៀតណាមសេរីណាវៀតណាមដែលមនុស្សជាតិវៀតណាមប៉ែ 85 Việt Nam đại từ tu ban tạ sinh nhật ban thị trấn cứ ở miền lai bỏ bị bèm hàng sát ở ban châu bất nơi không tập quan là cả anh ấy cứ chỉ chậm nói muối đá dùng tay sai chưa rồi một hà lấy nè tạ sinh nhật ban bảo vệ thay nick cứ kia đại chúng nhận sinh nhật tiền anh ấy rất là thằng con thì đây nhưng anh ấy đại phướng có ắt khoa lề có sinh nhật ôi Việt Nam hay tam cả an bao phủ Việt Nam để kiếm chỗ người ta pin phòn bay ai នៅប្រដាប់តាជំនាញបានតគាត់ប៉ុន្តែជាមួយខ្ញុំនៅសិក្សាស្រាវជ្រាវបន្តទៀតអញ្ចឹងចំណុចទី3នេះគឺជារឿងចាំបាច់ដែលខ្មែរយើងត្រូវតែធ្វើការតសាហើយចំណុចទី4ដូចបងចនុលបានលើកឡើងតាំងប្រមាណហ្នឹងគឺតាមបណ្ដោយព្រំដែនរបស់យើងគឺត្រូវតែមានការរឹតបន្តឹកបាទហើយការចាប់បញ្ជូនទៀតសោតត្រូវតែធ្វើឡើងដោយសន្តិវិធីគ្រប់តាមច្បាប់អន្តរជាតិដែលបានដូចការលើកឡើងរបស់លោកគ្រូកែមលីគាត់បានលើកឡើងនៃការចាប់បញ្ជូននេះយើងត្
dương nông niêm chia cái hà thà tiếng nẹt đọc nom tiếng bị chia bờ rót tiếng cái hà mình trai thằng đàn đal và giờ kết âm pi cái hà thà cả đọc nom cứ về riêng tài chi bà mình trai là thà bị ba mình trai là thà bị mình giờ làm trai mình trai là thà bị ba lại đang bị chia bờ rót chẳng cả na bị tai chia mũi đại ai đọc nom từ ban đại lú rồi ta tại dương miền cả thà cả này hay bây giờ nghe mà mơ âm pi nẹt dọc bài sọc mai bạch bón giờ khuyên thà cả sam kỳ kia rồi có ai phê chiết cứ mình toàn miền tây và cả na bây giờ mình toàn miền ai cập phê tây trong quần ai phong chẳng háo cứ chỉ ở cả này tây chật kháng đại kế miền bẩm non mà có trong cả kênh chấm nay từ lời tây chiết bao giờ nó cứ chỉ ở cả vì sao sẽ gặp gì và vì thế này trong chỉ trong cái cái dân ta nhận dấu ba dân cù cật cù âm pi bảy giáo chiết chi chiêng đại dân cật vô khnề chỉ sợ tới chặt tục khnề chỉ sợ tới nữa bà hồi chẳng thế gặp cái hạt thà gặp bạch nào rồi có dương đại cổ rụp nơi bập bòm chỉ thập tài năng dương miệng gặp cụ bạch chay mang không còn nhiều bài chỉ đam tới dương mình cụ chặt tục thà nô na chỉ sợ tới bạn na chỉ sợ tới nhà anh tới tại cái hạt thà chặt tục nẹn nút đôi chia ukrata cam rồi có chặt tục nẹn đi cái hạt thà sầm lấp đôi dương miền tây thà nhiều năm tới còn nhìn dễ lắm sầm lấp mà rồi pi rồi nét ở miền bắc hà nằm bay để xa nơi son thì sọc chia tình trắng trong cơ thà về sầm đây ní bát sơn chỉ dương nơi bát tây trong tài của rê rư ấy trong trong thạc khang ở nhà thô kế cho bà chỉ kê sờ một cái từ lâu về sầm đây ní đó bà pi pro bát tây dương giờ ở miền tô bà chỉ vật ấy mình té hai tay ban chia rồi thà bị ba pra nơi cái hai thà bất xa bẹp ní về hạ đôi chia ca phẩm mát từ lâu dụ chỉ vật rồi bó cái hơi thở sớm mát trước nơi sống cùng mùi và cái miền sét rồi riêng miền chỉ vất cái miền sét ấy sập bẹp giang hai cái miền cá tụt tua score chia sập co rồi co sông bây giờ rất thầm nó nhớ co tụt tua score đấy miền tổng hạ chỉ vất đấy mình tay ní cá prapape cái hơi thở sớm đây bẹp ní hạ đôi chia cá phẩm mát từ lâu dụ chỉ vất bà chia bờ rạc con ai bà đôi chân em sôm ở nhà chỗ ba giường của tài kịch cũ ông pi chấm đất ní hơi bà giờ mình nông khe kịch cũ chập pi ní tới tết nhưng thà bà hai chị ăn khuất tới lại bà sôm con lại pi bìa giường ở mau hai sôm bị chập cả bị phía xa trầm bên đây giường phía xa nơi pi cài cài tiết tiệt tàu nông bịch nền bát nơi pi đại hàng dù chun đầu khơi những pi bất cả thành thế nhau bà nơi pi ní khi mặt sôm thay mặt quân chấm phù bom bom từng pi rúp hay sôm mặt quân ở lúc nãy snap để bàn tam đang snap tăng về đám tí đào đào tí bị chập giường chụp hết xa thì mấy nơi pi cài tiệt ที่ได้สังคมได้นำเหตุยิงกันงาบังสะดับในเป็นนี้ส่งลมอ้อมกายกรบเลียใต้ปนในสันยิงเขียมส่งออกเปรียกคนหนึ่งออกคนจ
ចំពោះអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានសក្តិភាពតាមបានស្ដាប់កម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមនឹងប្រើមកជួបលោកអ្នកនាងសាជាថ្មីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅលើក្រោយទៀត